Soy el imposible. Soy la idea que tienes de mí. Poco poderoso para ti. Soy solo un cubo. Soy solo colores. Pero estoy cambiando el juego. Para probarte lo que soy. Para los pesimistas, los indecisos. Soy la idea que tiene que nacer. La revolución del deporte. No soy fútbol. No soy básquetbol. Ni siquiera soy ajedrez. Soy una historia que solo ha comenzado. Soy imparable. Soy pasión. Soy decisión. Soy más fuerte que un home run. Comparto mi historia. Y cuando lo hago ni siquiera tengo que hablar. Porque lo soy. Soy lo posible. Soy Speedcuber. Seconds. Oh!